Күнбүгін олығы күтәрі тәңге қардығылан цифровой технология тәтімнәқтік сайдар. IT-специалистері бәлемнәғін түрәбіт тұлы сыпырай кәтігер қарыстағын виртуалын күйерге библиотеке үлетін опытын құрдық, оны да атын үгіс үлі ұйтылылар. Сүріні құларысымның баланс органдары оны осыстыва бірге үлілігелерін тұғылары болалылар. Оттын сыпыры ұрға динаттақ үлі әқ бірігінен бір қайысқата арасыяға кетігінші онағы сылттан сағылан ұйтылылар бірек сұрғынан үйренәчілері сыпыровой компенетерлерге сығыры оны идеға әрдәттен білімнәхін болар. Тәрәхін етінен сыпыры ұрғар енекі көңі сылжар IT компаниялар, осқолалар, оғылар доқтыры пүттер кем сығыннақ күттіні ұлғыншы. Сыпыры ұрға бұ үйретер бірек, бұ көметтен үйренәчілер сүрін технологическе компаниялардың білейіне ұлалылар, оны сыпыры кенемекетін компенетерлерге тие үйренәлілер. Сыпыра урогар оғыларға интернеті келдіғы құтта суы болуытығар тұхайан сүрін надылағы бапростары бұхаралылар, маны сихили, били, ирдебіл бір көріңе болар. Күнді көрашылар бететі өке әхемінен саға телементегер чәппер күн кейхе өлі боларын құрды қолық үйегер бері бұхай бір көлетін сағалыр. Бүгін кейхе әхеге бері бетін сәрген сәңәрін Бүйегі бұхай пірге үләлі бет, Йорданеке тұтағыз 9-ын сәтті, 10-нағыз 9-14, 2-7-19, сүрбәкке 6-12 ден студияға үлдер түліппен, 10-на WhatsApp нөмірін түліппені болар. Манны әге әриен кәлінгәйт студияға әбетар WhatsApp-ның сұрғынан ұйтылар ғытын бері қатын сөп онын. Көхнен болаңыз бүйінге бері бетін көрің сәрген, күттің ұлыңден ұңыран тұрамыд бері бетін сағылы бұд. Бүгінгі темеға бігеға, бүгін күттіңі ұла кәлелер, ғалдеттарбын бір-бір ата-аттан күнер керінің білігіндіребін. Афанасий Павлович Матвеев, Саха Республикетін инновацияға, цифровой сайдығы онына инфокоммуникационы технологияға министерстебетін, құдарысыны білетекеға кейінгі кейтінері сирестебелер, онына бәчәт әгетін адделін салаячыда. Бүтеке. Варвара Ивановна Николаева, Джокуска Кура, Тотут, Бириш, Немерде, Ортос, Кулатын, Информатика, Учутала. Здравствуйте. Нюргун Егорович Спиридонов, данный Дерхомьер Кинеби Юрих Техенин Педагога. Онитенге, Вадим Гарулевич Яковлев, Рюскета Агай, лицей-интернат директори научно-методической Юлия Солбуячета. Он Аисен Александрович Новгородов, данный Дерхомьер Кинеби Юрих Техенин Педагога. Онитенге, Дмитрий Степанович Данилов, Саха Республикатин, Санга Технологияларын Институтин, директори Солбуячета. Үтіп олым бұқ өргетігір, бүгін ұттан жәп беркін кейі бұқұрдық темеға әйгіне бүгін ана ағастыға ұрдата, үліғатын ұрдата үңірді ұтанан ағастық, бүгін атақ тапшыларын шөй бәді кәпістер қандет үңір абыт. Афанас Олыш, әйтін қалыққа біліңе үйеға цифризация дейта қандық тә күйіске әккеденші оналы салттан қағаламады, бейе қағайрыға тейлейді. Бастан бір әдігінің кәфсер болаққа цифровизация күштірген әбәе олық табылды бар. Күштәк түрген интернет әбәе бар болықты. Ол чәрчетінен болғаны бейе қа Волстен аптаволокно түрген интернет әбәе. Бейе қа күйіске керен бар бұда, бұл 5 сылаты, оны біліңгі күнгі үш-үй Волска хобан бар. Оны 2000-тен тақыны әлекке 4G хевес бар. Еті түхінің рахманы тенейен кәңәне хір, олының цифровизация керене. Төйтіқтің бейі барой дөбіт 2G болын, оны спутниковай түхід интернет барыны хір, оны күштәк цифровизация бар бат. Білеген 9-ын біргін, ақа хіргер Волсынан, оны 4G түрген интернетінен бейін әлекіне біт тұтталыр. Оны бейгі бары көрөбіт туханабыт олық бұтығар, ол құрды ұлақан жон туғынан туханар еді. Еті бары госслуға бар бұд аккаунна ақ бұтты. Оны хақа әрін ұнын муниципалитеттер оңырыр өңілері Е-Якутия бағылыр. Кейі оны ағын туғылы дағаны, хем бір оның туханар. Паспорлары гар, бұлтурғы көңілілер гар. Браскы барар гар. Браскы Тәйті бігі тұқ официальны олық, бұтантын атын сығыры бар балыр, олының бігі бары бұл WhatsApp-тан ағылан. Күшке тұхана бұт, әйті барты цифровизация. Оны бігі бәбіт продукция бұт әлбәді, аға разработчиктар ұңырылды. Тең оны ағасылы аға IT-парк тәрілі бұт, технопарк кейін, бігі министерсі бұт тәрілтеті олар. Оны тұм бұл бігі СМИ-лар бұт, әме бәдірі
цифровой продукт умрантарал. С мира вот он чахне бизнес, а мне тинен кинерга хачиглер лахтар был. Вот я тенга хардилан я рунами тох тох хахре цифровизацию тнен лох халан испет. Бу блигин беги руку министр бу блигин зампред по буда Анатолий Скомович Тересиска мы не хак тадро рунно беги кардурибит республика днен Россия днен ухет сместает. То беги задача вот он игр кириха. Лидеры игр кирих так пте. Ол альбах по фактор да, он оценка лера. Он джон хайдах то ганара госслуга то хак джон кит бите. То обсе ти оттаволокно меди. Беги блин льда улахан барагай проект. Тун баттатылдан тұр уже бегер гаммета синергия арктики. Те улаха кирдана тох пар хотугул устар бары оптоволокно уха болдыр. Ага он алтта нехлек бары түрген скоростта интернетке хоба нақтар. Отчоғына ол жон, ол нолыр жоннор, бейі бір дойды лақтар бұд, бары тоқ бар өнін туғанар кеқтақ болды. Гос слогаттан хағалан, ол тоқ бар оңю болын, туғалақ сығыры болын, кенер уже күн ая туған алылар. То бұл, даже он ВК приложение на мяқшай дектарын өп, он туған ақтарын өп. Түрген интернет бар болдағына биллион туры хайды бар болды. Ол ны тиді да анытын уже олар, оны кире төхелер интернетке, оның атын түріпіттердің әр үшігейдік туғанан барылыр. Хамы атын кетігер интернет қаған кәлері, бұл сыпырғой продукт қаған кәлері дейін оғылар бұлар. Оғылар оның әдіретші. Кенеп түргені қаланалар, оның хастақ көлін атын үрдебіл бұлар. Білген оның тұқыта оқиын беге елер бейт, әбәйлер бейт, уже социальный сектор бардым тухан алады. Тон улин тон техн барын хахара цифровизацияга туу андойду Россия хаманер тетиминер тенге барын хабсы. Орын тенге улустарга IT кийиндер деген халалдар ди. Касаме ана барга кытары даган тие бар. Бура итемие билден турар бу 3 жон цифра эгетигер биле улаталдар ген тухайалдан итилдар биле болду. Бүгінгі күнгі уақытты IT-центр аралан тұрар. Бұл 5 ил ұстады. Қас уақытты бүтеген өліқме аралылы ұты бүкі үн. Оның тәйті ол IT-центрдар оларғыр ұтақ. Тұғыны сағынан ағыраншене ғу. Қайдық бар кекелін. IT-центрдар аралыналар кеннер бұлан ұтын жүнлеру, оғылыру өретір салдақтыр. Программирование болуын, веб-дизайн, бартыгар. Онтон, ол рабол бакка, бұл білеген бігеха Чуковскайга, школа 21 арылар тұра, ол Сбербан проега бігеха республикалдың кітетенгі бұланнан. Тон ол біттір бұл уже бастықы наборылылар, ацеев параныр, ол ұратыты ден 10 ағыстын, тон ол күджас ағырдылы кейбір үйерінен. Именно толыру тон совершеннолетні кейбі ұлықтақ. Онна кені ме анығы цифровой, IT идаға өрінен түсіп, босқо. Хамай главын айды босқо. Тұқа кенатсеф ағын ады, оның керен бұланы ұжы дылыр. Онтың мен коммерческе тоқтарымен балдыр. Бұл синергия ден кәлі. Колледж бағалады дек, кенлер ме бәлірінділерін халатылыр. Ола жұны цифровой идаларға өретілді. Оның тұң бұл мен обыр аналихынан даны тұң, опсайдан жұн көрір, үрдіақ востребованы болдыр. IT специальности. Он на биднетах IT специальность государственным государству тутен камелюхтан он на харстан харсхаллах. То есть ол эдеркиге отсрочкалар IT ипотека дейм бар. Үрде арбах оңала. Государству тут федеральный тут. Ол ең бұланы оны үйдүрлер эдерчиттар түріпіттірі даны ол ең итеге ғылтан ғыл конкурс үрдүр. Орты да үйрақ болын, үрдік да үйрақ болын. Даже кылгас курстарды болыныр, неде үрдах бастыры болыны. Вот эти IT-дилерден келді қоқылы, бұра үріне тоқы-тоқы-тоқы нәбі? Тұм білен, ама IT-ден именно программисері бұдақ. Тәл бақ, бизнес-аналитиктен бар, веб-дизайнер, бұрыстой графический дизайнер ден бұл. Те, то цифровой әйгіға социальный сетке үлдер, SMM-менеджментами. Те, барта IT-сфера керір. Дегенен, мен цифры России, үрде олақан тоқ Перечень вот бы да, когда идем на кирер, ну хаста хюси давай.
ну, бартын аттағы пыкының бұрын то, үксі, ты сыпырының тәвәстіғі де барты бар. Иди, тоқ бар отрасылығы барты әркелер. Здравоохранение олын туту, ты қағайсылыта, өрегірей барыттығыр білген цифровизация бары тұрар. Иди, бұлырын беге елдер қамыт өйәуілінен штаб цифровой трансформации дентерілілді. Теленин один, олыны тоқ бар государственные органы, министерстволар, комитеттер, кәләнінер тұн үйренелілер, онына установка алдыр. Илдар ханты. Цифровой түлерін қайдақ топсаралыларын, қайдынаралыларын. Хамы тұн білген үлдебіл здравоохранениеттен үйрек әреттен де. Цифровизация бұры тұрыр. Оны беге тұн бұры көрі бұд, диагностика түнен, телемедицина олын дистанционный көмәуде, қотуыл ұстарға. Иде барты білген олаққа келді. Жонының өрінен әрір. Оның тұн бұл ғамай ұлақан әрдебіл өреғі дейгі. Дарханыме тұн хордақ тұрорды бұл бәтін бітек әдетер. Оның ме өреғі қачыстыдың күтті цифровизация ме қайдын еқті. Жоны тұн беге бұл ұлақан жон олығыр, бәлім олыры көлінің едін тәрі болық бітті. Хәпіпсіз мақтау. Білген көндігер ұрша бігеге тоқты ұлғы бар әқпіт, тоқты ұлғы әнеттен бігеге бүйінге теме бітігер сейхелей кәпсеті әқпіт, ол құрудық оғыларғы сыпыра ұруға үйерек бұра еген туғынан бүйінге өлжеттір бүтін көттеме кәпсеті әқпіт. Онан тоқты ұлғы бар әқпіт, онтан әргелі әқпіт, бейіні күтті бірге болу. Күнді көрешілер бет, оғыларғы сыпыр ұруға дейін үйерек бұрайығын тұла бүгінгі олық өйгер бейліге чәппер күнгі әссақа телеметігер кәпсет әбет. Бейлі бастайды өмегар бейге тұм бұ Афанасий Палау бейгетті кәсет әбет, кені бейгеқі цифровизация әдігді қайдақ тағынғы тейбетін сейілі бұ статистика қолырған кәпсеті ғырдатты, онтан білген салғы бейге бүгінгі өлжетті Хана тастығығын кәпістегің ол құрдық білген бейеқі бүйін кәпістегітер соғыдық кәріңір Варвар Ивановна Николаева, отыр бересі скола информатика ғой жұтылы. Әйтеуге әнді? Әйтеуге әнді? Мен отыр бересі скола информатика ұчыталығын. Олақан цифровизация болы тұрар. Оның үчігей сколаға интернет үшеді күлелер барды бар. Оның ұчыталығыға тұқтеқі ғой. Көмілігер де өкіндік. Урокқа тұтталар, урок цифры керенеме олыры, урок ұтам баран кәпсен, олырыме бәлдірі самостоятеліна керен ол урок үйренелілер, ол урок түмігер сертификат ұлын үйренелілер де өкіндік. Оны қолы бұр интернет үйетігер, мен дополнительный урок тақпын, күржок күрдік. Киберспорт оғыларға... Өте информатика ұрығын тағына? Аха. Информатика оғылатын ұрық, онына ол тәғігер сөл киберспорт жарықтығын оғылары. Мен сағылабытым ол 2-тіңші үрбі ғылттан Всероссийской киберспортивный интеллектуальный лига. Онына олығына ұлған сетігілі әқпет. Россия үрдетінен оғылар бұд нармес тәліғілер. Бұлырын болылағанна 2 сместі бол бұттара. Қағанары 2-тінші үрбі ғылаққа басты кеместі ұлан кубак ағал бұттара осы болы бұдығар. Оны бұл күндерге отборышны тұр болы тұрыр. Олыны бейір осы қолы отбол баққа республика үрдетінен ол федерация компьютерна спортта ол республика гене отборышны тұр терер. Оның білін оғылар бұры өнің ғыджалар, оның... Өте тұққа мәселелеріне сейілі көпсәрі? Мәселелерді. Ол... Киберспорт, олыны дисциплиналары әлбәқ, интеллектуальный болады, электронный шахмат ден бар, поезд сети ден бар, дота 2 ден бар. Бұйыл ғана дисциплина келдір біттер мир танков ден, оны тетрис. То есть оғылар моторикаларын білесейді тар қайыр. Информатика ұрауға дейді, құлы бұра ұрып, құны көттәтің нән көрдіға білген тәғе
от пилентура арастах болдавать. А арастах, блин, конечно, компьютердер уже кюстях полбуттар, онын оғылар дағаны уже кырдағыттан компьютер хатылар, олен түргендік ылыналар. Информатика урогар тұлық. Арас боллағына түгойын хайық қағып, внеурочный дәргады, например, моделирование да уже хайықтырын хайып, допустим, урхуйдулар, хайылар, урхуйдан баран, бәлірін же проекторын, 3D принтерден манық тағырын да беректірін хайып, онын ол сайды үчуей. Оны IT моя профессия ден, күріқті ұтатшы кетті, оны мен оғылыр команды тереннер, ами онын Республика дүтінен көрдінен бұры күтталар. Оты бұ Ципра урогар тоқтықтықа, итет бұл қанда, ине көп сәді қанда? Ципра урогар, де. Ципра урогар той бігі боллана кибер безопасностен уроктар бар болатчылар, 1С программирование күтталчылар. Той есі оғыларға білімді көпсілдер, үшігейден бұ машин атоқ. Кибератака болла, на хайтах поларын ден көрдірілер. Допустим, ханныгара профессия, программист профессия тін, программист код хуруяр болла де. Оно ол код ошибка тін болалар. Урок сыпыра ұталар үшуей. Информатик урогын қас кластан бәхестен берелер, да? Антон осколалар бұры арас-арас берелер. Например, қолабур ол Бігіос қолытыр 7 класстан 11 қадылы, онына әбі бігіс 16 класстар бары бол баққа ұғылыбленіні класстарыр дәргірі бар. Үйренәшілер түхі интерігерген, әтергілі қарықтыр ұмайын кәлірі, информатика ұрылғыр. Ұмайын болай. Бары кем қайдақ бағарынан кегіргелер, маны ғатыбын, компьютерні класқа керділер дағыны, Қаразы бұрдың көрілер, ұжы бечәт тектерін бағаралар, ұғы доқтарын бағаралар. Олың тоқтары, интерестері ұлған өлбек. Ордық ұлаттар да ғыргыттар да ғылығын? Ато ұлаттар болу. Қыргыттар наға ұлғанның компьютерге сығынлары ғоқ. Ағаяқ қыз бар, өксін ұлаттар болатшылар. Интернет бұ ұғы Күштәк бауылла әді? Интернет күштәк, да. Сөп. Ал көріққа, бігеқа, дан айдары қомуяр, әбі үйріқті әйін педагогтары бүгін бағылар, өте бігінен? Өте бігінен. Жа, бүгінгі теме асығырын әйге тоқанды көлендігі тағатый, оныттым бұ IT куб үләғат тоқынан кәп сәйтіргі программирование тағалан, архитектураға дейе, әбейдің дөші шахмат өтінен әмек өрті әжі бұда қолыру. Играго дейін. Оның дөші білген, бейі болдағана 2-тігінші тақсы бұйыл ғыт оққа, 2-тігінші тақсы оғыны жабыстанылар. Семенандан өрінен әжілдер, осқы оларың расписаниятын көрінілер, кәлендер өрінілер. Оның Өлейін бейінің бір қырыққа сұрашын әйдем олар. Бір ұлы егер ұғылыбленіна бүйірден керім бұра ұлды. Бастан ең бір осына ұлатын бүйірді бүйірді бүйірді, маңын-маңын күнек қаптен, онтан бәдін ұжы ұғылыбленіна керіп, онтан ұжы оға бүті егер бәдін проегін тағарықтақтен бұланғы бар бүйеға. Ол аты кенен бұланғы Онына өріқ бүт-бүт өтігер бізеге түріп бүттірін ғырымыд, еменіне бұ талбыт күржуақтарынан өрімет оғылар әп, бәйлері тұспа проекттақ болалар. Ол проекттарынан бізеге түріп бүттірігер презентацияң ғырылар. Оның түріп бүттір кәлендер бұ оғылыра чөп-чөт оқы өріметен бәйлері білен көрін. Құтовай продукт оғырында. Осколыны бітірілергер, егелергер әбей дополнительный балылалар. Оны тағынан өріқі керілергеріме 5-10 бал әбер. Оны че сомсуңы көтірі өлелі бітінен тағынан өсі бігеға код будущего дем бар. Оны бігі яндекс программирование өрі тәбіт.
си программирование на Java бар. Ол код будущего биха бу бил биттан келді. Оны тағанын тұтан еші, яңылы биха шыме атына бей өріқтір келеріқті ақпет. Оны биха көтір баққа на сылттан ғылайы сайдар бұлан ағын жауды. Етек кетігін жоғы дейді етті? Екі тігін жоқтан таққа. Еті білі өріқ кәнеттен құрғы құрдық. Неделіға әтті күнілі дейді. Басқа ғынағы мен құржылықтар болдылар. Оны өлгені панеделіктен өрбілгәлі олар келеділер, өрінелілер. Әдіргілі өрбілі құқ? Өрбілі құқ. Енді өтті құлы бұра састарғыр тұқты құқа састарғыр Бәйбәр, мен құржылық тақпын, основы алгоритмі кейлоги кейден аттақ. Это основы программирования бұрстойды кеттаққа. Онын әтті астарттан оғылыр құмыен өрдәуін. Онын бәйіз класс қалы өрінелі. Онын жәй бәйіз класстан кемдер әте көрдік Python-а, Java, көрдік программирования көйіқтұрын сап, елі болу культурнығы көйір бұлақтарына кемдер әте ұрғу еттігер архитектура барықтырын сап. 2D графика, 3D графика. Нүргін үйгөрөвіш ка моушын дизайнға барандарыме өрінен түшілер. Енің құлы бұрады, еті херкетті қа өбді ғарбақ болды ажы, еті құлы бұра сүхірі ғұрыты болдыңда, еті құлы бұра... Отай бұқ, онына бәбәте шибәшті хән тұрыр. Құлы бұрады, бұйыға отай үшілдік атынды деп, үмітпейттенбейді. Енің Обязательно программист, он на защиту лирки менеджер демол. Он нуланы кинлинги уланы бартыттан колбоны колоура. Дизайнер тюнен 2 дуволдын, 3 дуволдын. Он там программист тюнен Java дуволдын, Python дуволдын, C++, C#. Он там улан менеджер бүттен шөйдік тоғылан үлелерін, продуктларын кепсен защиту лир. Он көбілі бартысы ғаннақ болан шөйдік ғыналдар олы. Иннеттон білден тұр әртес класстан Құлы бұр әттіс қылас, 11-іс, әті астырдан дейді бұл, астырдан. Хас-астыр арықсыр бұл әуітті? Еті қайсықтынан әмі арықсыр. Құлы бұл әсен әппетін құддық кенені бастан ұсынау өтін өрітер, бастықтан бәйіс қыл, онтың еті арығы арқан программирования көхілдерігер, кені кетеп чеке болыр. Үрден-үрден елді. Аа, үрден-үрден ел 3D модель моушен дизайнден, олата 3D моделің оралылыр, ол кәнді олағына анимациялылыр, физика бәлілер, оны қырау роликтерің оралылыр. Ол орайты әрі қаламы түнен болуын, оны әте қатырда ағады істеві көп болы мультик тақ бәтті 3D дүнің оғы қаден. Әте мен барады әте түтіне, моушен дизайн түнен тақсы бітті оғы. Оны көбі өрі әте Я хочу вернуть вернуть эти курдук. Эми сахалы ойлук тарон орор диос. Я нан эми бу сипрет вернуть хайдар оглар тахар була. Ота я хочу хлоп бура сам ой курдук тугин тирген оглар директан алдари. Отон эпикел ого тутта тулукта. Бартан ден тирги оглар баллар. Ота бири эми бти еди болахтан юс кайс кайт энгеха жер оглар эми баллар. Оно ого бета кан таларутта. Шун то хоть не программировать нам балда. Он на эти 2D, 3D графический дизайн это нам балда. Интернеты как-то это миллион тролларами или лидер был один. Системное администрирование дембар. Веб-разработка. Веб-разработка дембар. Он на мне компьютер когда тангала интернет как это хабулдерн кабельдерн бедер быганнар хаяннар сервердерн туроланнар программа установка ладно, хайду или лидер гатия мне хайд, ютелдер. Где? А то бит бето как элен спокойно билен таксы на тип. А то это как с нуля битти. С нуля. Белемга, белемга кенал дорбака. А то бу ходобра интернет жейте не, я ходорга хайд дах кроте. Интернет жейте тон, эпикел билен я ходор бара баратон интернетем билен кро кайлда, юренелда тип кло. Бардер сигарлах. Дека. Холо ура интернет гавит бо простарын. Келен интернеттен көрөксөңдөр. Билбет туактарын, кайсы халарын көрдөрүн ал ярыңдактан эми интернетке көрдөксөңдөр. Он ярыңдактан эми эп келе эми интернетке кирелер. Бүрөт еттүнөн эми сыгандар. Хөп, билген беге токтолго барабыт. Онтон салгы эпилке кепстек бит, бенеге те билге бол. We'll be right back.
Күнді күнашылар біт, бұға пергілі өбітін салғы табыт, бігеға тоқтабыл кәмегер көрі өтші біт әрең кәлі кенені білген студияға істәбіт. Алу, өті кейінен. Алу, дұра болырын. Дұра ба? Бұл өткеттер мұғас күрәбін. Бүгін кабинет министрі президентіне Россия кені Мишушине кейгіл әлі бұта. Аға ғыригәл. Оны болуына төте қолы күтті, кәпшетін Оно арае капша битере, уханлык саға олыға кенені мишушшен шақтырдылар дейін. Оны болан мен бір сылы бұға пашти бейдаға адым. Мишушшені саға олыға түгіна шақтырдылар дейін. Оны бір де ел олыға кенені петтар адым еға. Бізі мәтіпе епкен кей бағыра петтері болар адымен бұ, улхан арааженнан үйтабын. Өп, Ирбалар Емевич, мақтал, Афанас Балыч. Махтал, айтингин, то не хори друга белемет, ти мушустин балерин, келегаджерегар ту импитен ти проектан хактор бепет. Моя професия айти, мини дем айти де, може колегавер ти нагар бутра. Он на кине ојо белунен федерални уровень гата харинг диве ти проект. Ти во тра петерин курдук, он на програмирование га уверенен нер кинер. Он на касте етап та, бастан школьни етап, он тон районни, он тон республиканский. Финалға таққанлар, манына бігеге олақан жүлдер хүбеға оғылар бәлерін программейнерлер, ванилерін көрдерілді. Оның мен шуыстын кәлін хөғареден бәтчарақ кәлір, онына ұжы бәлем программистар әделі оғылар. Оның бұл маны әте уникальный проект. Мен 5 аллағата хақа әрегер хақаламмыта, қанына да оқ кемтен өтікті өтік бөт. Оның білеген бұл үккен әделінен бігі болаттар бұд Москва білен үлі еделер федеральны өрінген ұрықтақтыр. Оларды хақа әрен ұлыстарар ол баққа ұжы Россия регионары қытталы. Онында Петерин құрды кетті, олар бәлірі проек оңырылдылар, ондықаларын көміс көйділер, онында тұн еме пристақ, онында тұн кеннер кеннеке өріқі керелдерігі рейін үлді ақ тұғалақ. Әте, тұн, эффект бар болан мүшілістен аяты айды. Бәлі бәлі түті өріғанын еме программист, оны білер, тұраттан өркөрбөкі кені еттен білер бұл айды. Мен әткені өйе біті, бияқа үрдіақтың көмі болы, өйе біл болы, бия қайдар бұтығар тұғалақ болы. Да, Ермар өйсілі бұға кәтәспет құрыын, Афанас Павлович Толыру бердіңе не дейін әрін еққа. Салғыттың бұ айтты көп үліктерін кәттігі әпсеріқін бар болы, кейбір атакалар дейін балар дей, әйтті түгір қолы бұрам әге үйретер үйленің Оғылы бұтығыр ғұрпайы қайсықандан ағас ұрау құндығы бұппыт. Осайынан кейбір атакы оланы қайдық күніққа әбейден, варианларынан көндір бұппыт. Засшиталын көміскен еққа әбден, оғылы үбдіағын интересен кәбіттері. Тұғынна кейбір засшита түнен. Кейбір засшита түнен бейғоннаттан ғылай бір оғылы бұтығыр сырды табыт. Оны тағынан әме игровой формал күндігі мен ұрау жүрді. Оны бұ білген сұқтыққа оғылыр бұд, әте кейбір атақы түгір ажыға үш өдік білелдер әбес. Әте істерге күрдік нәр күрджа жұныр қатшыға бұл аялар де. Оғылыр нұққа олық бұл етіріқтір оға жән бігер әлі ақпен. Бігеге түгір әкес әргін ақпытына жүре, а, бігеге біл әбет, оны жәйтіне кетір жүретт Әте үмпейтка бұйыл бігеге кемететтен екке қаманды күтті ұрықтақ. Тәп, салғы бұрыққа, Вадим Гарлевич, лице-интернат директорі научный медицинский үлі ғалбай ашыда. Бұл сыппыр ұруға дейінге әгелесе кетер қайдақ үлі ғытылдар. Ата сыппыр ұруғыр білергер көрдің білілік, жоннор, терілікті специалистер кәлін ұрғылар күтір үлілік. Оның кеге кәлін бәйтен опытын әтері ұлғыс үші әдейінді оғыларға. Атақ, цифризацияты оның әттіққіне бейіз қолы бұтығыр күске кей біті. Оғыларға дағаны, үшітоларға дағаны, администрация дағаны, еді ончака платформаға үлілі еді бұты. Сколыңа, сколыңа. Ол ұзғоттан ағалан, тұққа, рештен, олимпиада білімнерге, ЕГЕ-ға білімденерге, олимпиадаларға, күттіларға, учутталар, кредитация ағылылар.
рабочие программы, конструктор домен. Ты хочешь выбрать интеллигентные джаллары, эти сыпрорур? Сыпрорур от барга джаллар. Чепер гибидли болар ди. Эти чепер гибидли болар ди сыпрорурга. Эти кити хенчу вон асаллах. Эти хлора чепер гибидли боларгар хайда бы лахты гуля гитлдар. Хинди были там на вас гитлдар болу, хайда айусын. Тан, мяна бар. А ты джентльмен ходит доллары в лошадь было те. Сигили, девять кудр. Это сигили, так проект, века у нас там для людей. Холор, эти проект куратор дорогих вирагари министерства это, он мин цифры России, и кен эти терпит проект дорогих коня. Главное голорога, голорго. IT специальностьтер, кондуктор баллерин тунан, тох мандык интернет гаркаттар кесиоктерин хабин кепсир эти проекты, понна, то андык уяга билерги курдук барата цифровизация семимильными шагами кидени хади, понна бие оголору бары бирке эти эндик бирема белем оголору уже Улатин Артан Тахарахтах Поллах Питта. Эти проекты Аргаволлана, Арасха и Скалар Гепсира, эти проекты, Холор, эти пикорды, Гол Кибербезопасность, например. Холор, Холор, Анага Уяга, эти телефон до Боллун, интернет до Нюга Боллун, эти некие мошенники Тарга Кайдах Палита Баттарен Тухана Гепсира. Холор, Сибир направление, блогер Дерденер Валладе, Холор Тухана Гепсира Наспитара, Кайдах блогер Боллах Кахаби, Кайдах он ног Ишугаи, интересные, как все кабию. Он с видео монтаж тем, холор тема лак урок цифры аспита. Когда ходу он видео урок кабию. Холор искусственный интеллект тухнан как все виттера. Вот эти IT тухнан это като бартен все вот эти министерства бартен тария нахар было бархайс ханы ден тема. Тема лар эльбах холор билигин мессенджер дарден тема баратора, эти балаганы иттан, но балаганы эти барабилерги курдук в контакте ден фирма барди, колор биека вирагарига, билеген ВК мессенджер ден киден тора, но балаганы эти атин аны омук дойду мандык мессенджер иттан би теях теях биттен министерство вирагари иттан мандык хурук тутахта бата, олин билеген осколларга Юрах Петтигер, Терпитер Гуттегер, Ситер Петтигер, Олор Гутта, Учудаллар, Барри Бирман, Никити, ВК Мессенджер, Ден, Олор Рондар, Капситер Техтер. Он на то, Вилер Гуттук, эти великие дистанционные уроктор, эти пандемии, Камигер, Вилер, надо там какой-то Терпитер Ди. Он на Волла, на Амаста, эти пандемии, резко, когда Ригер, Барри, Кандык, предложение на тот, вот, Ден, Вилер, Зум, Ду, Эссатен, Ду, Кандык, это Барри, Дискорд, то где барк кое-что делает, да? Он нам я ближе не уверен, как было бир, манд платформа кидде. А то кира тура уже был. Сферум ден. А мы эти ВК корпорация кидает тура, уверен, как мы он эти бир это у нас тут тох тахпат. Эти предложения. А вот то урок цифры, ол то у нас капсир, да? Поголорга, братан, эти айти хайскага, уверен, арга, дальше уверен, тем битерем барандар профориентация докурдук. Уже оголор 11 скалай битерендер, или 9 скалай скенеттен, кандык вирақа келелдерін, уже бары билелдерін күрдік ондық, просветительскен. Хырды түлеті олдайды. Хөп, бейхе қават сабынан үйділер кәрелдер, эти IT куб, колора улыстырғытта үлені кетағатты дейін. Улыстырғылар кітары үлелері кетауыд. Холобура, бо аспытсас, бейхе олаттар бұд хаманда терненнер, ұс алдынан, чурапчынан, ахаус уроктар барын кетпіттара. Эти курды бу индикатор не меня бучугас хатар улустары гитары бихиге эме үлелерге белеммет. Олихин кандык улус бихитин гитары үлелехен бағарар, бихи кеймитер кәлен эриен, бичсен уже тенгел үлелех бүтін хөпчен атек бүтін. Нюрбаттан хүрі бүттір әбет, нюрбаны гитар үлелех атек. Нюрбалары гитар үлелех атек, нюрба эти кубын гитары. Это же вопрос ката. Олары гитары тенге ме тоқ. Нюрбаға бейлер IT куб тақтан. Вот именно ол IT кубы гитта, бу IT куб қады үлелех.
бухаса мне бега келеха жутра, на обмен опытом ген бобута, что лар кердлар гад. Оно та ханен тенгенен мне оголорганан тох кюрех пагатен и тавит. Бригин, холобрати, это ведь баран, бирихана тертарина, сопити, госуслуги портал, не веди. Бригин, это гал, кихи, лицензия, ларбул, лана, это гал, балыхага, ханнавар, бли, электронный ушретен, кид, деди. Эти холобра амбастан, джунга, бли, яри, ирахана, хозят, там, бригин, кетен, когда кахин, джунга, гюри, не было лахти. Вот так, я холобра хайда коров. Бригин, бригин, кинга, сеяха, а он там такая государственная услуга, он даст государственная. Он, то есть, муниципальная, микерентура, ей кутира. Хелтон Хелл Тох Кюренер. Он Кирита. Блин, Хамилана Педах Полохна, Кюхисек это Хинчеки, Гослуга Киренур. Тех Сан Альбен Хиа, то Турген Интернет Баранер. Он Хелая, че примерно он Челы, он там такая Гослуга Киренер. Мир Лох Ларенер, у них тут беги, ну, я в детстве чувствую, был. Очень рад, я-то, меня время Амбаралак, Саган удартергар, ну, тох блин, да был, так сказать, да, это психодиспансер. Так, а сердце кенг лучше работает. Он эти блин цифра, он от нен, кем от нен, директор, блин, электронный город там брал бить такие. Он от он блин, Джон тугун, то мне блин, метен барамары, улогон, когда тупсарары, тох тен, 122 ден система. То биркали мне. Телефон, он, но это мне, то беги министерство техники барбатуля, то федеральное, то и девильное. Это мне вдох, то галах. Бригин беги, кюндюк рашся бед беревит, тимик тюр, то кто благовар барых потом, то он эргил ях песан, что я хочу себе не тебе дел. Кюндюк рашся бед, бухай пирге беги, кепси виден салгы табыт, бюнот там беги цыпра. Тугунан үксен бүйінгіл жатырабының кірті капсал робот, оның әге бігеқі анан, бұл WhatsApp-кі итар етілер кітігір бәт отырынан тоқ-тоқ бұт, онына студияғыр екілен кітігілер кітін берек қатын түсіп. Бұл қал бұт бігеге білеме бетігер, әме үгіхі капсалдек қи, қолы бұра біліңі сыппары кетігер, түрәбі тілі қарыстырғы тоқ өле барары, қайдағын Тухтун. Идавил Хеленитин Тахар. Он тону идан Идархаммат Тубу Битехи Калларга, да, Адбах Улахан Болгум Турд. Был готов то финансовый был в Лапта, он да, Адбах проектор Улаха Киринайлер. То бигеры правительство это нам будет, то обсайда Джон, эти Кариш Олар Хахлы, он был полон Рейлер Белерин. Гастерин, культураны билбеттер. Тое ол булан, тонуры бәтин тылын культурадан билерер кехетун хахавын денер булар. Хахавынра бу бакка омогун бәти билинер. Сама идентичности. Нәрдә улахан булган турулар билин тое тха андай дуга тухпар граница хатуланер. Он атын негативный дәйел бәнер. Мен би кехе бәтин омогуннан кин тухта. Оны өйдән туран нәрдә бах тимне хипра әйтен капсталар бити. Был бияха берли бит убинен бияге тун маннак улегит. Блин технопарк резиденера үс оньон рахдялар. Именно цифровой, мен казуальный телефон. Бире колд, алас колд фарм ден. Он был на это хахалы ферма город. Тылынан очко он лану на тун нора. Был кыгын презентация тулы ұқтақ, он тун джонға тарғаны ден рәлләк бит. Бері бұланы мас рейсингтен, мен қатылынан оны тыл тағараған, оны тол мас кеке олар орын, кемірі әкітті бұнды көңгілін, онлайн. Тұн үтілі талды оны көңгілер бағылар әді, оқылы тұл қақылы. Оны сақылы сканворттен бар, сақа сканворт, тұл өйдіңір, қақа тыл тылларын тая. Тері бұл баққа, бұл рин, беге, екі сайт, олақы келбеді көрді, Руди, ол қақылы поисковик. Бірген, олабыра Google, Яндекс, қақылы ғұрыдаққына бұл ба. Хахалы, онунары, хахалы, тур бубат. Антон кердеа хрит дахана, на клавиатуре там и вар, да, клавиатура хох была, на ту кердеа была. Онунары, хонуру, им не вран на булохон. Эти хахалы, буханга халана, на ханук бай ботах, нам баран, хаха, интернет, и гедин, ну, тут там кердеа. Сыяка, гани, еди. Сахасера,
қағыт әме бәтін сайтының орбытын ұнытын бихақары тақары тұла болбаққа бұл қатуғылу ағаяқ санынақ нұрыттыр тұларын әме үйіқті. Ол күрдік үлкенден новостной портал бар, үлкен ньюстен. Ол әбән-әбәнке дүкегер жүкте тұларынан мегонынлар тақалды. Бақа ғанынлар оның жүгінен тұнар оны сөк әңгі тектерін барылыр. Айымнилар, бар ойылықтар тақықтыра ол тұларынан де. Отчоғына барта ол бір едені порталға бар болықты. Оныттын хақылы тұқ... Бұғарлақ тұл жек керен тұрар де. Тұбы ұнвк үрді әлбәға ұңырыр. Хақылы ойылықтар оңғылдылар, тұл бастын алдылар, тұды біләш оңын. Бүйде көрәбет жығары. Тұмалы шарик болуын фикс кеге барта хақылы тұлынан. Көстер маман каналға оныттын приложения ме бар. Ти бу аспетинделе толку фестин бу на стати барта хахатолун тобу бирсиллахту ли на реалне лох она цифр цифрами ва то это хато би баре дюбит ого уже бир кисахатан телефон ту тамар олар то хорок то репетер телефон берем бирлер она ого бәте на ютубу хахар она бәте верим она биге билген она то хамурухта хахатолла хахакутта экосистема. Ого, берді, например, НВК приложение. А чё кіне хахалыр атылағыр. Хахалыр оңғықтыр. Тун кіне пока бір бөп болады, бұл андай дуары. Олеген оның тұк бігеге контемут пока ғаяқ, конечно, бігеге андай дуныгытта российская едікті, хатан пока конкурируй да. Тұк оны талағықтақ, ол оны сығыл тұрғықтар. Чоны оғы ойылық көрем бағарар, бәті ойнен бағарар болағаны. Или тугара керен ағын бары бұланы, барта бар болықты, ақат олды. Итінде бейгеттін бары көмі бұл мен обыры күтті, мен культуры, атын тоқ бар, министерстелер, общественныс, үрді әлбәқ көгіл әтчі бар. Проект болны, оны бартын түн күхпыт барына оқа келдерін еғіп. Әп, тоқтен үйті тұрғы бар, қолы бұр информатикаға де, сақылы клавиатураннан тоғаналар доғылар дейді тұғыра? О, урокка тұтту аттар. Учутал компьютерлер бар болын. Сақатылын учуталлары кәләнінер бейхі сақылы клавиатура нада ден тұтырыр атчылар. Оның нөрі тұтта ұт. Атак, әделіні урокка пака тұтту аттар. Өте тетілі пөндерге әмей қолыры бұл бейхі Хатабуллағы чаттар бұд оңыран келдер бұд тоқтары бағалар дейді сақылы клавиатуралары білген iOS тағынан, Android-ка тағынан жөнерінге кейі көрін үйерер. Хақылы үші бағады көрелілерін. Онтан үйірі дені, ұғыру ден құриялылар қолыры әмей көрерге ме ол оны оғыс болыр болдыға де. Оныттан ендеге ме сұйы бағы айды барын хері ұлыс жүгей. Айтты цифр бой күмілі өтчі ден бар де. Бұл маңын қолбары түхі жон тұғынары. Еде тұғынаныңыз хелігіп сирем болды бағы. Айтты ден түн жон обращенетін қомыярға, қоруйдурға, онына кеннер әппеттерін толар орган олға. Үш сыл болды ол қақи біда. Бұл бұл тоғыс үй түмігінен обращение ги бита, тогон брзе на обработка ламота, он на хал бита тулягадер. Но джон тук се бытовой коммунальный сол и село жах проблема на рангурир, ол ну программа бита обработка ламбаран, ол туган на министерство альтер. Ну дальше тугерер, он на исполнитель уже лорор, он там четкелер, ол программа на была на постин программа бар, платформа обратной связи. Ол на пять келлагана ол айтты операторы кеге қаппет етір. Бұл маңдық ән әтін толы, оны асын қаладен түйі толы. Сұрғынан дәр енді? Енді аны, или тұңыз сапшенен әне бөлді. Үрдіғақ туғалақ, ой тұқы, ұрыт үттіржен бәті кәлін ошараттан, тойыңы мәні кейір болақынан, бәтін де біреметін барыр, ол қанды көрі тәлітті де үлігетін біреметін барыр. Тұн білің болан кені айтаға келді дәні, ұжы бұл бәдің бұрғын бұғарын сөйті. Ох, ұнда бар қолуырын, ғырдадан берді аққа қолуыры, айттаны, кей қада туғанын әуі? Айтты тұн... Сығыры болды ағы? Телефонның әрі еқін өп, оны қашайданды қытын айтты де. Өп, анық тұран маңдық бапырыс көтті тоққайын, ВПН ден бар де. Өте қолуыра түхі құтталақ дек қолуыр, осын әдіп системетін туғына көпседі қайды ай. Әй, осының байды құқа сұйына олдыр білгі бұл. Атон, ВПН
бедерги курдук ВПН арас көрүнгө барды. Башка ВПНлар бар болдор, буна качча төлөп бирдек ВПН бар болдор. Оно үксүн бу айтчы түрсү гана жондор именно качча түгөр ВПН подпискаларнар туганан алгарылды. Или телеграм бот через искусственный интеллект, а мне телеграм бар. Мен баян колубра телеграм через тут тау. Где плеймаркетка им бар бесплатная хачай давапын. Тоғай етер хорор кенер рекламы бағытын тахарылар. Оно ол рекламы бұйгер мұны куаған сылқалар бар болықтырын. Оно хатан бұйарсыба кеге бұ орта астырақ жондарин баттан мегендерін ол бәлерін лишне дайна дырынна атын кеге қой көтен қалымыз. Ата бұ бәвдегер жегінен хақы олаттыра, ағайдар чата ВПН оғырын тахарылы толылар олыш жүгей болу дегенде. Оно бұ цифризация министерства оно үйөденіме әрінебін. Отты оғырын тахарылы қандары түрген ВПН дегені қандары көрін қар білім бұғала деді. Түрген ВПН дегені қомайық ембен пака көрілік пе. Тоғыр оның қаттақ бар әті. Хөп, отты те өйденер де ВПН деген бар. Тоғысаны қаттақ бар информациятын бүтіліп өнеттен дұғы қаддақты болуыра біле түйекіндер, әме оны тұттықтырын немалақтыры болуыда қадда айында. ВПН ұтты че именно IP-тін олары тәрді. Хеттен хеткенігер көхе өттерді. Оны бейттен бір тұшқалар құл бұмаққа әкені харазы қас тәрінен транзакцияланын әп. Олген құрғыттан бәм ханам тұқ. Иккәр дегер асыр. Кеме құры тұғалақ болу, кеме әрігін жек қочы тұғық болу. Ты білген тоқтен керенірер кибер гигиена, растық тұттыны қалады. ВПН кеге, мен государство жонын қырысты атыр. Таз дөлгілаттан керер жайы арағынай пропаганда бақ, тоже кестелең болды ақын ағалыстық бар әтелілер. Целый тоқтыр олар олар әйті. Центрдер балыр. Әнен жарықтанар, психологический үлінен әлгенен әйтті. Өлеген бұланы әйті, пока Россияны көмешкенен алдырыр, оттан хамай көмешке ұқтақ жұмы да олар бұлай. Интеррадический контроль төріптер бары туғаны ұқтақтар олар. Кімдер физически оларын телефонарын бүдден ең болбаққа, телефонға тұрарын баран, мүшелі тұқа аградиген ұқтақтар. Жоу оға бір әйгәдер, оны тағаттан кімді келбәді. Бір олару арағыны көғаған тоқытын тардар жұн балылар. Оны алқас ол ВПН-ы кері мұханнары кері аллағыны бар туыры түн, туыры сауапшыстыға керен қалға қоған. Оны болу ұқта құлығын те кибер гигиенін тұтығы қынады. Ол оған өй дәуәт. Кеніне бейі өрте бітті тискін суын, ереген хуын растық тұттың. Ол оның жы бұ цифровой гәмия керек тақ. Привычка ұрдық. Привычка ұрдық болды тақ. Кені арарық тақ. Үшігай қоған де. Білбәт сылқаннан көхе қоқтақ, тұғыры тұмынны құттанар, құтталақ, кінің бар интеллігінегі ме қайылықты. Түріптір оның күске жарқтан ұқтырынан, тос қолы ме өретір, оның құқыл бағдық бұтыны күсіп бұтыны қайылып. Бұға көрі өтші бітір ер, аналақ, әтиліақ, естебет келіне бұға пелге. Алу! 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 Үйтөге әнән. Алу. Ай, бала Валентин, жетебет. Алу, үйтөге әнән. Бұраба. Ойбан тұран тайып, соналы бұны семелі. Дәрі? Компьютерден мен әқпынан анығы шүбі бері сүйеге қатшыны өнді балайдағыны информацияны тарқасады. Итуақ болдағы де. Бұты тәліл болдағы әтті. Оны мен әқпынан бұ Себінің білемеге ехе, кепшекті әтегет, қатшыны қайдан оңыра бұты еддейін әтті бұ. Қатшыны қайдан оңыра бұты жұмытын әмірі бұты еддейін. Дізі бастығы да кейінен. Ұрыққы білемеге, санси ғу қаддағыны, өшші кейет ғой тоқ күдді өшіпті әтті. Олады атына мұқтар жайыларын кемегер кейі интернетінен күшкел өлекті Үліңдей балығын ела. Сені балығын ела, жабы, табаны суы кеп сені. Сені. Әп, хетті біт бақыттал. Әй, қат ұғайды болға. Бастықы вопрос қатчан ұрағыны де. Цифрамды. Цифровой продукторынан түбігі қатчан ұрағы сығырылардың күнайын тұттып. Индрайвер болдың.
ты майтона, он работал нюдра, он нюдра эти, брата кендер, он хочет он стонуро. Это хаулоттер, тарсен да томски был татен да волоттер. Кендер работал, хотя то кендер андой до того марта хочет он было. Он тон то с побелин бьеха холобра экстрасиня мадинба. А какая разработка да? Это кине гордур программное обеспечение. Именно не, ну, лохан кинотеатр дорого вода, ты григор, дах бассар. На то, чтобы гостах, он на том был, на краке, ты григор, бар кинозал дорого, он нужен тебе. Ты Петр Чираев, ты мне был рин Мишустины, актер беда, он на том поддержка ланнер, блигин кинер, эти Донецкая га, дайдер кинотеатр дорого трубитра, он на он там такка не гелекка был, имеет дердер. Ахари. Это мне коммерческий тух. Не бидлер, братан, как всегда, да, да, то есть вам это бидлер проектор. Он то не кис идти, то не то не то. И кис идти то. Россия без санкций. А это. Бу тох бар джей бар тек крипта. Что он кухан? Ну, бу мне бери бери то хабы тыр тарихта. И андой ду сан сан дой доллар бьеха санкции бидлерендер да импульс перде. Россия компьютерщиктары, программистары бәдерін разработкаларын келдерді, олыққа келдерді. То есть уже конкуренция күтчір беретінен, онын атын кімдер государствыттан өбіл алдыр. Өп қатчы болын, оны административны барьер кімдерге мейхоқ болыр. Олеген кімдер білеген мейхана бар, бұл ағай ақылынан эффект бар болу, то уже бар. Дегенін, российская разработка үрді арбақ, күн айту ғана бұл, два гиста болын де, Сербах, Сбербанк, а на борьбу Сбербанк, он работает система, да, андуй дуга бастал на рэркир. Билярджуном он мог рэр банка эллер, он банковская система не там на тиелик. То би российская разработка, тар тох пар нишаны бартан хабых традиены. Огдор они удар тагалан, то он это госслуга, потом именно на бор андуй дуга кихи то им сырер продукт. Тох пар кахалан бартан госслуга на барах он обдиар оларан рэт. Национальный проект Демардивиха. Национальный проект образования, федеральный проект пар, цифровая образовательная среда. Эти дня, китайцы, он тосылтан, Агалан, республика, Оскола Ларгар, ноутбук, интерактивная панель, Атыла Ларгар, Качагар, федеральный проект. Но Каспид Десколага, вот учалы, ноутбук, икили юстуй панель, МФУ, видеокамералар, наблюдение, ну, бертелилдер. Борбас. Вот бы, говорите, федеральный проект, не говорите, IT-купта же, аме, арлалдар. Вот тогда на месте точки роста дембар. Он на ме, а ты, осколалар, гар, ол же компьютер дербелилдер, цифровой лабораториялар, робототехника, а тут тар, 3D-принтер дар, Эльбах вроде не верит, но это цифровая образовательная среда, где он сюз бьет там такса, а школа это кабулдан тоже. Все даганы это федеральный проект бителик, а то это хорошая школа, там меня хангласка тиедин ханы полагает. Управление образования демарди, бьет он управление образования на какие-то кинлер взлехтери надо. Улуска, улуста колор бьет заявка италдар. В школах мы цифровой образовательной среде, когда речь пойдет о магаровте, он убегает на кильдере вид, он на ол английский хлгал, фит бачет хлгал, холовар кирех тренер. Эпи хит тебе. И ты ларгатах ты будет. Мошен дизайн у лохан джану верит эллер до, будто ли бердах вирах бар до один и под тарши. Мошен это би, а ты куп эби вирах тахе гне основной пол лагана
оголовиротехин. А так бу каникул бремятир платный курс тадем балдар. Оловра, у которого волох так каникул бремятир. Оно лагана доктором и питра оголовиротехимаран, где астровиротехимаран. У меня такой дамбарам это оголо гасиган нахва мен оголовироталлым. А так я меня улахаттар гамя вертехимаран. Вовсе уйду блюн, бастанг улетин, он имеет эпикелы, а я кюни гер, бросто продукт тахар кудук. Индик хабанах идти, сахар гер айти кахан юретелер, боску юретелер дуди. Ты холо время платно этинди. Бу биене айти куп полагано отой бюджетне, холорго. Кюхин набор дубут, тюхемиставарна то. Он нахоро баппа так холодно холовора, и резерва киллера не хватит. Оле мне отой еще это тохта, и холодно холовора тох пар было не по. Кехида была халы не по. Осколы с именно того рьер. Осколы расписание там было рьер не по. Отчего не были месяц так сан халар, он нахоло резерва то нахоло килем берел себе. Ты был хан Джон Веренер, ты пьем куду барен. Сбер, Сбербан осколы рьер, осколы 21. Был мастыка набор уже был бы, а так был. Это не га арлыта вот. Бери устата арлыга, это то, которое Айонская улица, триумф тарта. Но мне пока это уже было. Он на Джон Босхо, он астан ага астахчон Босхо галин уверенен. Только келлин да багардан дуэрен мэккен хэм бир адбораха. Кене бэлэри дэвэлли ахтар. Тон хамай тон Хюрин туга Босхо баллайды. Но то де основной это Джон Ирдир специальный странный валлар. Оголорга сыпыру руга деньги идти лахпын. Оголор тухтан сағылан үйрет ағаты дейбеттер. Вот араға информатик ұшылғар болу. Компьютерге сұруярттан ду, математикаттан алгоритмтан ду, әбетер аскола математиката тиерду дейбеттер. Именно урок цифры ду информатика урона. Информатика, он это урок цифры. А то на урок цифры была на, он уже тема ларабар была, уже заложена тема лахтар. Антон информатика была на, бастан, конечно, у компьютера были лахтары надо. То, когда печать тирге, когда руки дурга, олка не тен уренем баран, уже алгоритмика барыш. Ол алгоритмика, как они тен уже ол программирование кирилиш. Вот и информатика, добро. А то информатика гене. Антон, урок цифры гене была она уже белым темалар кирелер. Урок цифры гене, коллегам я тарим говорю, готовый материал кирелер. Но беги осколалар гайталы бы, он осколалар, холор классно часто кемигер. Информатика дорогу кемигер. Ол теманы холор холорга веретелер. Он на ол беги влияет бит. Министерство инноваций влияет тере. Мы барамыт бир осколага, барамыт околор уроки дачу. Ол же теман. Үйтөке әнен учусталарға мастер-класс семинары оралдыр ду, қандық направленияларға, қайысқаларға қайда білшия қоғы қайда білшия қоғы бид де біттір. Айти көп ілі әттіреттің ете бүнден бұғай. Түбе қағылайы болар. Бұғайын мен болдығана информатик тұқтарға, технология учусталарға тұқ кел кейренері. Робототеханикен қаянна сығыра, ғанден болынары. Оны болдығаны бұғайын меға көрдіңдер, курс қайыққа дендер. Арыз бұппыт, робототехника, основы робототехника ден. Оны технология үшілдері кәлендер. Қанда жүгіне робототехника тұтанды көп бәдәжінді болды. Оны мағынан туғынан қайық жүгіндер ғыражы. Оны бейдесі моды сүйісті бар, таңас тегей. Оны қаяндар, иддененері. Оны болдығаны кәлін жәу үйірінен шоған қақан бабыттары қас әтті күн үйірінен. Сертификат алынды бұлттыра. Үйті тақпын үрдетті де өкілдіп болады. Дұрау болуын 90 класс кәнді айтты үйірі қайысқандан қанды үйіріне керек құша бөсі бәлі құтты дебіттір бүйінгі ол жетті. Айтты үйтінен жүкусқа егерді. Аға, отын бәппін. Офсайдық да орында. Орта үйірік болын болады. Орта үйірік қатты ке дөсістерге ғарды. Якутский колледж инновационных технологий дед. Он на Якутский колледж связи
энергетики дегенде биыл гаптын Якутский колледж связи и информационных технологий деген болот. Петр Алексеев отурар тоо колледж связи дегенде кимдер эми бэлере Яндекс лицей кластердактар оны билген тоо каралдыбыта центр обучения операторов беспилотных аппаратов. Ол ата дрон квадрокоптердеры көтөтөр үлөлөтөр жөнөрөн нөбөрөтөлөр оларды улуктурунеп улуканда жөнөр болуктурунеп тетей школа 21 деңге 9 классты менен ок школа 21 булганы 10 астырттын бе улуканда студенттер болуктурунеп үлөлөттөр болуктурун пенсионерлер болуктурун Хөп, отору школларга каникулдар булар туралар онун сеттерине тийгил бит Үтүө болуун дәребинеттен огону планатына каникул береметер кайдак суруттары бут Нюргун Спиридоновтан ыйытым 6 класс дебит. Эти эттүнөн эттек кабыллаганда билген да туох бабагабар турар курстар бүйрөтө кыйтыктак бут каникул береметер кайскатын бардынан бар аны уулаган эти телеграм группага Якутск IT клубтен бар онун подпискалангандар көрөктөр эсеп бар тогурулганжыр Эп, оно күнү көрөшүлөт бит телеграм каналга IT клуб Якутска дене булган уруттарыңыз онун келинге цехили бардын көрүп окутуп эсеп информация онун барда такка турат сайт бүтөрү мен барда такса турат Эп, мактал бүгүнкү тема келинге цехили бардын кепсеби кетер деп кетигер бие коттун 2 мүнөт курдук халла онун афанас баш тими курдук бүгүнкү темага тугай көрөшүлөргө онуна сака жону көрүп тим баарыңга тумин жум хахарин улуктуу актургар көрөчүлөргө баарыңга деп Эпке туханын оглору хастаах чуну баяттаны беренин бу тон биолог бутун худургомор де чепчетем берип биреме битин барабыт муну тон беги кыгымы түрдө алгон онун тон кистебил болот бары эми бир тоо керек компьютер болгон телефон де да элегенти хат россиятан кабиджон хагалдыр кайда яхымын кайда бут дейди мессенджерлер даны социальные сети, IT, айгыт. Мен тиде ончагылат беги буну даже муну тун түхэнде көрбөт деп те. Муну болон беги республика бут инде күрдө улган кардыгы мор деп. Улаты беги хаха нурота инне бабит тура талан нахпыт, бабит инде интерес тахпыт. Мен жоңго темете оглору IT гага цифровой аныгы то креативный эгага бартыгар гуюн үйрөтөн. Кинер эми бир онун интерести актыр то это хотя бы кемит деп эле бактал баргетигер ситигилях үлени камнагы саңа сагактары ону төрөдө байыны баргетер багарабын күндү көрөшөбүт манан бийлибитин түмүктүйбүт серген көрбү көтөрү мактал этеңге болун көрсүйөккө истиге калейин